out. Ungaphosa ukusebenza kaThixo. Don't miss out on God working. Ucinga ntoni xa ndithetha ngoba abafuni imitshato pha? Hello. Ucinga ntoni xa ndithetha abafuni imitshato? Where do you think when I say they don't want marriage there? Kulo wabe ndithetha naye. To that person I spoke with, Ucinga ntoni ngawe xa ndithetha abafuni imitshato? what do you think about you when I say they don't want marriage? Iyakwazi uthatha ilizwi Can you ulisebenzele take life. the word for your life? Ucinga ntoni xa ndithetha abafuni imitshato kulaa family? What do you think when I Ucinga say they don't want ntoni marriage in that family? Awuyithathi la message uzise kuwe. Are you not taking that message to yourself? Awuyithathi ibe ngeprayer yakho ngefamily yakho. And take it to be your prayer about your family. Jesus, abantu abakhoyo Nkosi. Yes. Puma, Come on. Puma. You demon. Out. Jesus. Father. Singahlala phansi baba. As babuthetha ne-newcomer, my father, leyipha ekoneni mtatam. Usithi Hey, aba phile sekoneni. nangiya umama, my father, but uconnecte esa story nosisi, my father. Okay. Uthe as babengafuni imitshato kulaa family, wathi ndibona nalapha kuwe senzeka into efanayo. As sisiva kulaa family, my father, usister wakhe udivorcile. My father, usisi uyayivuma loo nto apha ecaleni kwam. Naye udivorcile nomyeni. Akanamyeni, my father. Lokho akuliwa komtshato. So ufuna ntoni yena? Bas sivile la ndawo. So ufuna ntoni yena ngaye? Ngam man of God okanye ngaye umyeni. Aniva? Ndifuna ntoni ngomyeni okanye What I want with my life with a husband. akho nto ndifuna ngomyeni, umyeni seketshadile, man of God. He's already married. Wena ufuna ntoni ke ngongawe? What Ndifuna one? ndifuna ukhonza uThixo, man of God. I want to serve God. Awufuni onye umyeni ngomso. You don't want another husband tomorrow. Andikazazi, man of God. I don't know Okay. yet, man of God. Okay. Hayi ke sisa nathi asikakayazi. Listen, into abangibuze le nto. The reason I ask this, Indlela umoya kaThixo ndidele mandithethe nawe ngawe. it is how the But Spirit of God led me isitori to speak with sakho naye you. siyafana. That our case is the same. Yabona? So now kubalekile bana It's noba important. kwenzeke intoni kuwe ngoko. Whatever happens, Funeka wena uzijonge bana Look at ingomso yourself. lakho lijonga njani. how do you look at your future? Ingomso lakho lijonga njani. How do you look at your Ngabe future? ifayithela ingomso lakho. Are you fighting for Oba your into future? eyenzeke ngoingaphindi yenzeke ngomso. That what happened in your life never will happen again. Yanifayithela ingomso lakho. Are you happy fighting for your So now future? if uyafayithela ingomso lakho uzozibona uwina. If you fight for your future, you'll see yourself winning then. Uyowina ke. You'll win then. So umoya kaThixo ukuthatha ukusa kwingomso lakho. The Spirit of God is taking to your future. Sebeyenzile abathakathi lena The into. witches have done So this. if awuqonde kakuhle. If you don't understand well, Okay. Oh my God. I'll speak before we leave. So into ebalekile ingomso. What is important is the Fight future. for ingomso lakho. Fight for your Asikho future. lapho usiwinisa amagqwirha. We're not here to make the witches Kama win. le meeting namhlanje umoya engcwele uyenzeni? The Spirit of God has made this Uba meeting nibone moba amagqwirha asebenza too much kunani. to see that the witches are working too much and more than you. So qalisa Start ukujonga ingomso lakho to ngendlela look at your ephakamileyo. future. Amen. Umyeni move on. Yes, the husband has moved on. So now awuzophelela apha. You also Qalisa won't ucinga end ngomso him. lakho. Think of your future. Yenzeka lo myeni zange uthandaze phambi ba eze. It can happen if I But pray for the lo husband not before you pray. uthandaze uThixo ngomso makeze ebomini bakhe. If you can pray that God comes to your Engaba life, nguye abe ngaphezulu kunalo. will be more than this one. Kuba kaloku ngoku uyathandaza uba Father Yeah, into pray that, eyenzeka Father, kum ngomso mayisuke kuwe. What happened, whatever happens in my life must come Uyawusithi from. ngalo awa izoluncima. If you saw the one of yesterday, lo akafiki kulo. is one, it's not a husband. uThixo ngithixo wenu nonke. Let's move. Sizovala. Amen, my Kuvula father. nge-31st silapha. Aha. Sindawoni. Mabezilapha laba khona sizovala. Let them come in so that we can close. Come. You ntombi encinci. Ndiyathandaza uba kube khona i-direction ebomini bakho. I'm praying for that redirection in your life. Okay, so yadinga ukuchubeka msinyane. You need to think well better. Okay? Yadinga uba umntana ochubekileyo. You need to be a child that thinks well. 7. Why ndisitsho? Why am I saying that? Afuneka ngibe ngathi
It must not be as if akho mntana uye waye esikolweni kule family. that there's no child went to school in this Laa family. mntana makatshintshe izinto. That child Laa must change mntana things. makajike amatye bezizonke. That child must change stones into bread. Susa Remove enhlizweni yakho in your heart ipain yayizolo. the pain of yesterday. Susa enhlizweni yakho. Remove it in your heart So that uThixo akwazi ukusebenzisa efamilini yakho. so that God can use you in your family. Susa ukukhathazeka kwayizolo. Remove yesterday's grievance. Susa into ezikukhathazile izolo. Remove the things that grieved you Khona yesterday ukuze uba wakusebenzisa efamilini yakho. so that God can use you in your Let's family. talk. Kwenzeka ntoni la? Man of God. Uthethe nale ntombazana incinci my father Iphi? ecaleni kwami. Isanabo Nantsi isanabo dadewam. mkhonto sivale. Sanabo sivale. La bangiba simnikeze a chance ba ambothenge apire, That ambothenge can give you a banana. chance to go buy an apple. Okay. Mkhonto, Brethren, yo. I think I think ndithandazela uba ube careful kakhulu, eh? I'm praying that you'll be careful so much. Yes. Ndithandazela uba ube careful kakhulu. I'm praying that you'll be careful. Nobuphi na ubuhlobo ojonga ubakha ngoku, ne? Any relationship you are looking to Nobuphi na build, ubuhlobo ojonga ubakha. any relationship you Nonye want to umntu. build with another person, Ndiyakucebisa if ufuna uthi uphume ngaphaya, if you want to come over it, tell us kwa-Eli sizokugayida kwa-Eli. tell us early so they can guide you early. Yes. Because ngoba Why? Because, ndingathetha phofu. can I speak? Okay. Ngoba ngibona I'm seeing lo Sathana this Satan ozama usebenzisa ilife yakho that is trying to use your life, okokubana ngena that ngena phakathi kwabantu abayi-2. enter between two people, Ngena. enter. No, kukhona abantu abayi-2 There are two people abezayo. that are coming. Kukhona abayi-2 There are two, indoda nomfazi. a man and a wife. Huh? So la Sathana ufuna uba ngena. That Satan wanted to go in between No, them. suvuma. Refuse, Suvuma. refuse, Suvuma. refuse. Khonzi suvuma. Brethren, Amen. refuse. Ngoba Why? apha sidila nemimoya We are dealing here with spirits engena ngosenza indoda ebusuku. that enters through making itself a Ngosenza spiritual husband umfazi at komnye night, ebusuku. making Akunjalo? itself a spiritual wife So at night. now if wena ke ngoko If now you ungumntwana kaThixo, are a child of God, but kukhona lezi forces but there are these ezifuna forces into yobana ngena that want you to go in between, ngena kulona. go in between So the suvuma. marriage. Refuse, Sovuma. refuse. Any ndoda eza kuwe Any man that comes to you, bufuna ukuqhuba kakuhle this time, if you want to do well this time, tell me kwa-Eli ndiza kunikeza i-guidance kakuhle. tell me, El, I'll give you Amen. guidance. Ngoba Why? akukho right into yoba It is not right sithi xa sikhonza amagqwirha when we are serving akwazi the witches, uthatha thina when they take us asifake phakathi and put us in between azixele uba okay ndingenile ngalo mntu, and have told themselves, I've entered through this person. ndingenile kulo mtshato ngalo mntu. I've entered in this marriage through this person. Yiva ndikhulumayo? Masingavumeni. Let us refuse. Masingavumi. Let us So refuse. lana ndithe kuwe ndingathetha nabo le ndithina ndiyayibona uba I can see nantsi enye into usathana ayibeke phambi kwakho into yobana the sin is placed before you. mawuzibhaqa ungene apha Find yourself in between here. ndeniphakathi naphakathi. In between. Suvuma. Refuse. Ndiyabulela. Suvuma. Suvuma. Refuse. Sendibone clear suvuma. I've seen clear. Suvuma. Just Refuse. wait. Wait. Linda eJerusalem. Wait in Jerusalem. So la singakhuluma. Can we speak? La magqirha afuna ukuphilisa ilife This which is want you to live a life yomuntu ongafundanga ufundile. of a person who's not Refuse. educated, Suvuma. yet you're educated. Suvuma. Refuse. Into mawube proud ngayo zizinto okwazileyo uzifundela. What you should be proud of. Thathe ba what you studied for. ezingumyeni izinto yonke kuwe. Take them as if they're a Until husband uThixo akuthela kube and kwenye step. everything in your life. Otherwise uzotshata namaxolo nje. Uzotshata namaxolo. You'll just marry. Suvuma. Refuse. Suvuma. Refuse. Lo ngumsebenzi wamagqwirha. This is the work of the witches. Xa ufundile bafundi baphila ilife ebangathi awufundanga. When you're educated, they want to live a Mawuphangela life phila ilife ebangathi awuphangeli. when you're working, live a life as if Phila you're not ilife ebangathi working. ulincila Live a awuphangeli. life as if you're an alcoholic.
mali uyipeya ngoku iphelile You get paid now, the money is phele etywaleni finished. liphele ematyaleni You get paid off in kwama debt. ngenyawo uthi andivumi Say, I refuse. suvuma refuse right now Refuse pray right now. thi ndiyathandaza against lo moya I'm praying against it. imimoya efuna bengathi andifundanga That wants me to bengathi appear like andiphangeli educated, ngekhalima ikhalimele mzalwane Refuse mzalwane it, khalima brethren. Rebuke Sufum. it. Refuse, brethren. Jesus khwaba izandla ukhalimela moya Clap moya your hands and out ebomini ba out of life. Out. Shatala Brabos Lipakata Zeke Mandala Brabos. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Nathi balesufuma singahlala phansi. That's the important thing. Refuse. Ngicela ugqibezela apha I sizogoduka. want to finish off here so they can work. Ba- Go home. Banufuna sigoduke. Who wants us to go home? Namhlanje sithola about uYesu ba uYesu wazi wathi. They've just done this. It's about thina ngosiphakamela ubomi bethu. It's about us standing up for our lives. Asinawagqithwa yingca. The grass cannot surpass us. Xa ithe yatshenta iphinde iphume. If the grass has been cut, it grows again. Ingca ikwazi uthandaza. A grass cannot Kodwa does yathi not know how uncamo to yayitshenta iphinde iphume. it cut it off, yet it grows. Neliphi na igqwirha elizama ustopper. Any witch that's trying to La stop, undistopper lingame. it will stop you and give up. Izawuhlala ndimuvela phambili ebomini ba. Always move forward in life. Khawutsho. Say that. Neliphi na igqwirha Any witch elizama undivalela. that is trying to block Lawuzama lingame. it will try and give Lawuthi up. It nindivalela. will be trying to Ndibe ndidlula. and I'll be passed. Bawuthi bendistopper. Trying to Ndibe stop. ndisenyuka. Be going higher. Akho nanye imeko There's no situation ezostopha ubomi ba. that can stop my life. Andivumi. I refuse. Suka. Ngahlala phansi. Usisi uthe obhuti My bam bathe sisters and abantwana brothers bakho and bathe fathers. mkhonzi Brethren, suvuma refuse. sukuvuma Refuse. suvuma ukustopha Refuse to be stopped. suvuma ubheka down Refuse to go down. iyawusenyuka ngokwenyuka Go higher and higher. khawuthi andivumi Say, I andivumi refuse. mamela Listen, uthixo akavumi ngawe God refuses with so your life. nawe suvuma God ngawe refuse with your khawuthi life. uthixo akavumi ngam God refuses with so your nam life. andivumi I also refuse. jesus kwenzeka ndefemele sinefemeli tatam yakwatewu ehe ezibuthandazela intombi le tata kunye nomama wentombi okay ezuyithandazela man of God uthe ubona umoya ofuna uba makabe yedwa so that laa moya udevelophe le nto bayifunayo wathi man of God lo moya sometimes ungakwenza ufune uba quiet wedwa wathi ungayenza intombi ifuna uba yodwa ibe quiet icinge injongo ke man of God zala moya uthe ufuna ingqondo yakhe sometimes la moya ungalidela kwi-depression man of God wathi amazogqibela kuse-early ungafighter uphume kulaa moya man of God uyayiconfirma loo nto intombi kunye nomama wayo kusweleke utata omkhulu wakhe which is ebemkhulisa intombi and ibi-close kakhulu kutata omkhulu kuthiwa indlela man of God akhathazeke ngayo intombi nami ezindithetha nayo ndiyibonile ibingqukuleka man of God kukhala intombi ithi zihlalela yodwa icinge deep ngokusweleka kutata omkhulu loo nto man of God ibingayilidela noba intombi ibe ne-depression nyhani ezimoya kathixo uyibonile man of God you mean le ntombi You mean that the daughter, emva kokusweleka utata omkhulu the grandfather passed away? ihlala yodwa She isolated. ihlala yodwa my father ibe quiet ayifuna uthetha namntu ezimoya kathixo utshilo ntombi uhlala wedwa utata omkhulu usweleke nini When did the grandfather pass away? Last year, 26th of December. ngodisemba ophelile Last year, December. so sikonye udisemba mosiko We're in another December. man of God unyaka wonke le ntombi okuba ihlutshwa yile nto ikhathazeka It's yilaa nto in umoya body. kathixo ebone i-depression The Spirit of God saw this. ezisimbona nangokubandla ulila ingathi utamkhulu usweleka izolo moya kathixo my father serious ha why intombi ukhathazeke kangaka ngotamkhulu Utamkhulu wami ungikhulisile, bengihlala naye every day. And bengifonela every day. So ngoku anisamboni and anisathethi nazo. yes wena uzoba mdala ngomso Want to grow and be old tomorrow? Ngizaba mdala tata.
wena uzohamba emhlabeni ngomso You want to leave this world tomorrow? Zohamba tata. I will so leave. allow utamkhulu hambe Allow the grandfather to leave. uthixo xa wayedala When God created, akazange adale umhlaba qha wadala He created amazulu heavens nomhlaba and earth. so if umuntu akekho If a apha person emhlabeni is not on earth, so usezulwini they are in heaven. ngoba uthixo wadala amazulu God created heaven nomhlaba and earth. yeyibona ngokukhathazeka kwakho You've been grieved. ayisekho kwakho ngoku anymore It's no longer yours now. seyindlela It is now a way osathana abayisebenzisayo that Satans are using ukonakalisa life yakho to destroy your life. so iyeke le ndidlule Allow it to pass. iyeke idlule lena into Allow this thing to pass. think about amazwi kayesu Think about Jesus' xa words. esithi sanulilela mna When he said, don't cry for me, lilani nina cry for it ngoba yourselves. nina bashiyeke emhlabeni Because you're the ones so remaining on earth. yeke into katamkhulu ngokidlule Allow the matter of the grandfather to pass uzokwazi ujonga phambili ngobomi bakho so they can look forward with your life. kuse-eli kuwe kusenintsi into It is efuneka still ebomini early. sekunintsi efuneka ukufumene There's a ebomini lot that you need to receive for it. so ba uvumela into katamkhulu ikuphazamise If allowing the matter of iza grandfather to kulidela step, kwenye into it will lead you to something so else. yeke ikhululeke ntombi Allow it to be released. okay suvuma amagqwirha asebenzise yona Refuse for the witches to use it ukhathaza wena to grieve you. I'm not sure noba bandla nikhona na I'm not sure if church are here. utamkhulu sweleke Their grandfather passed away kulo nyaka uphelileyo ngobani last year, ngodisemba December. but now really yazibona ulila komntwana You can tell the child ingathi cried. utamkhulu usweleke izolo You'll say the grandfather passed away yesterday. so please ntombi Please, please masiyeke idlulele nini let it allow it to pass. uyesu ujonge ingomso lakho Jesus is looking to your future. uthixo ujonge uba wena mawumuvele phambili God ebomini is looking that you move forward in life. amen so masiyeke atamkhulu idlule come on shayile lezo Clap zandla. hands for Jesus. now cingani ke nani newcomers Think for yourself as well, newcomers. i-newcomers ndandithela nazo ndikholwa kuyapha ecaleni kwazi I like to go to where they are. now newcomers Newcomers, let's think about ngale meko let us think about this situation. thathe laa meko uba ngumntana wakho Take it as your child lo wenza laa nto that is happening to. now kuba bendizoshumayela upawulos wabethwa ngumbane If I could preach that Paul was hit by lightning, upeter wathi this and this happened to Peter. laa meko That situation, uthixo bezawukwazi kanjani uyitshintsha how was God going to be able to change it? andihlali nabo mna I don't live with them. nawe awuhlali nabo You also don't live with them. but umoya thixo kube luba ndixelele uba nantsi into eyenzeke emntaneni But the Spirit of God so reveals what happened anything in the umoya child. kathixo ayithethayo What the Spirit of God says, ii-changes ziyenzeka kulaa nto change is happening that. so yiyo loo nto newcomers siselapha ngoku That is why newcomers are still here. hayi ngoba umfundisi unesisu esikhulu Not because you have a big hayi belly ngoba umfundisi uyayitsala inkonzo or because the pastor is But dragging now, the church. sikwilevel lapho ngokuyo assist abantu We're in the level of Ukunceda assisting abantu. people emveni kwemtshumayelo after the teaching. there's ukushumayela If I preach and teach it to usogqiba you kuhambe kuyolalwa ngomso kwenzeka into kulaa mntana and you go and sleep, something happens to the child. siphinde tomorrow. thina abazalwane sihambe siye kulaa female sithi And go to that akuhlanga lingehlanga bekutheni singamsindisanga Why do you not save them? so sivala la mazwi akuhlanga elingehliyo We are blocking such utterance. so sizovala loo nto We are here to block and stop all of that. so ukuba yi-man of god To be a man of God, ayikoshumayela qha it is not only to teach ayikokwazi ibhayibhile uyicacisa uba ithi or knowing the Bible and explain what the Bible says. ukuba yi-man of god To be a man of God, also kukuba ube yi-gift ebantwini it's also to be a gift to people. emveni koba bafundise ibhayibhile After you've emveni taught koba them the Bible, bacacisele ilizwi likathixo after you've explained the word of God bazive to them, benesiphiwo esinguwe and you give them the gift that is you. so it's not about ushumayela qha It is not about teaching only. so nantsi le nto sikhuluma ngayo Here is what we're talking about. so ntombi siyiyeke idlule ngo Allow it to pass now. asijonge phambili
and let us look forward. Tim Khawulezani because of time. Man of God, we are praying for the little girl. She's standing here with her mother today. Man of God, while you're praying for her, you said she must be careful of this spirit that wants to isolate her, wanting her to be alone, and this spirit will lead her to be quiet and she won't want to speak with other people. She has just confirmed that her grandfather passed away last year, December, and that has grieved her to the point that she is isolating herself. She does not want to speak with people anymore. She prefers to be in quiet places and just be alone. Wow. So, as umoya kaThixo kuthethile, As the Spirit of God has spoken, changes zenzekile. changes have happened. Okay? Man of God, Kabezela, mama. okunye man of God uthe ndibona i-nursing. Intombi man of God ipase i-matric last year. Kulo nyaka khange ifunde, but umnqweno wakhe ufuna ukwenza i-nursing my father. Wow. Even tatam umamakhe uthi le ntombi isakhula oko yayifuna le nursing ekukhuleni kwakhe my father akanaphepha apha kuye akho nto ibhaliweyo kodwa umoya kaThixo ibonile wayipick up. Wow. Come on, shout this is on. Hallelujah. So, ubonivumela kanti sithi, Allow me when I say, ubonivumela xa ndisithi. allow me when I say, Hlala phansi. you may be seated. Ubonivumela xa ndisithi. Allow me when I say, Ntombi, you mean le nto bendiyithetha yinyani? you mean what I was saying is the truth. Yava laa mbuzo thini? Do you hear what the question says? Le nto bendiyithetha ufuna uxela uba You yinyani? want to tell me that it's the truth? Tata Nyawo. Wow, yonke le nto bendiyithetha kuyinjani? Everything I said to you is the truth. Yambulela uYesu. Do you thank Jesus? Ikufundisa ntoni le nto? What does this teach you? Yokokubana kube khona umfo wakwaThixo That there's a man of God othetha izinto zenza wedwa endlini. that speaks things to do alone in your house. Oxelela uba endlini wenza lena. At home you do this and this. Ngibulisa uba uThixo Tata. Wow, shayelwe isizathu. Clap hands for Jesus. Mama, uthi intombi yakokoko yayisithi funa ukwenza i-nursing. Amen, man of God. Ewe oko esakhula wayede angafuni waye emanesi noba uyadlala afuna uba xa ndimthengela izinto afune ndimthengele into enobunesi phakathi. Athi amanesi ithi zawanxiba noba ndiyaphi noba ndiyodlala zawunxiba amagxa wam. Athi utatam ke ngoku ukhulele kuye mosexesheni sebegcina nge wakhulela kuye nokuqala kwakufunda ubhala wafundiswa nguye ehlala naye. Okay. Wamane emfundisa ke ngoku athi tamkhulu zamane ndikonga uthi xa unukwe yi-asthma yakho okanye yilonto yakho ndikuxilonge ndibe ngugqirha kuwe ndimane ndisithi khamisa oko notata wamane sithi omntanam ilizwi liyadala makwenzeke ngohlobo ufuna ngalo. Eyona nto tata endibona uba izomkhathaza kakhulu ilizwi lakhe bemane sithi kuba ekhulele kutata ingasutamkhulu wam ndithi kwi-wages yam yokuqala abe esaphila nto nje kuThixo akathanda ngolu hlobo wamthanda utata last year. Yeah. Tamkhulu bekholwa ngasi. Yes. So mawuthatha iwages yakho yokuqala uyizise ecaweni. Ufana nongathi uyinika utamkhulu. Ngoba utamkhulu It was a grandfather. umntwana